Мускаври машиностроени университечӗ Шупашкарта иртнӗ ӗмӗрӗн 50-мӗш ҫулсенче ӗҫлеме пуҫланӑ. Вӗренӳпе консультаци пункчӗ ҫеҫ пулнӑ-ха ун чухне. 2008-мӗш ҫулта Шупашкарти политехника институчӗ пулса тӑнӑ. Кӑҫал аслӑ шкул хӑйӗн 60 ҫулхи юбилейне паллӑ тӑвать. Сумлӑ институтӑн историйӗ чӑннипех те пуян. 60 ҫул хушшинче аслӑ шкултан пин-пин ӑста специалист вӗренсе тухса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине ҫирӗппӗн тӑма пултарнӑ. 79-мӗш ҫулта мана обком парти тата Совет министрӗ Чӑваш Республики рекомендаци панипеле заведующим лартрӗҫ. Эп ҫавӑнта 8 ҫул ӗҫлерӗм. Пӗтӗмпеле эп принимать тунӑ 178 студент. Эпир вӗсене 1200 студента ҫитертӗмӗр. Филиал уҫма шутларӑмӑр. Шупашкарти политехника институчӗ машиностроени отрасльне специалистсемпе тивӗҫтерет. Ку тытӑм вара Раҫҫейре инновациллӗ ҫул-йӗрпе пырать. Ҫакӑнта диплом илнӗ специалистсем ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче тӑрӑшаҫҫӗ. Кунта нумай ҫул ӗҫленӗ ветерансене, преподавательсене, професси ҫулне суйласа илнӗ ҫамрӑксене Михаил Игнатьев яланхиллех хавхаланса саламларӗ. Эпӗ сире институт ҫуралнӑ кунӗ 60 ҫул ҫитнӗ ятпа чунтан-чӗререн саламлатӑп. Ырлӑх, сывлӑх, телей, ӑнӑҫу, юрату сунатӑп. Институтӑн ячӗ-сумӗ Чӑваш Республикинче кӑна мар, Раҫҫей шайӗнче те паллӑ. Ҫакна чылай кӑтарту ҫирӗплетет. Чи малтанах студентсен ӑнӑҫӑвӗ. Вӗренсе пӗтернисен 98 проценчӗ хӑйсен профессипе ӗҫлеме каять. Хӑйӗн ӗҫне чунтан парӑннӑ вӗрентекенсене тата ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳ тунӑ хастарсене уявра хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков.